ሰላም ጤና ይስጥልኝ እንደምን አላችሁ? ይህ የ12ኛ ክፍል ማትማቲክስ ዩኒት 2 ኢንትሮዳክሽን ቱ ካልኩለስ የሚለው ዩኒታችን ነው። በዚህ ቪዲዮ የዩኒቱን የመጀመሪያ ክፍል እንመማራለን። ታዲያ እናንተም ለዚህ ዩቲዩብ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ላይክ፣ ሰብስክራይብ እንዲሁም ሼር ማድረጋችሁን እንዳትረሱ። እስከ መጨረሻ ድረስ አብራችሁ ቆዩ። መልካም ቆይታ። ሶ ጋይስ እንግዲህ እዚህ ጋር እንደምታዩት ኢንትሮዳክሽን ቱ ካልኩለስ የሚል ቶፒክ ነው ያለን ወይም ዩኒታችን ኢንትሮዳክሽን ቱ ካልኩለስ የሚል ነገር ነው። ጀስት ስለ ካልኩለስ ኢንትሮዳክሽን ፓርት ነው የምንመማረው። ያ ማለት ካልኩለስ እጅግ በጣም ሰፊና ጥልቅ የሆነ የማትማቲክስ ክፍል ነው። በዚህ ግሬድ ሌቭል ግን ኢንትሮዳክሽን ፓርቱን ብቻ እናያለን ማለት ነው። ዲቴይሉ ሃየር ኤጁኬሽን ላይ ወይም ዩኒቨርሲቲ እና ኮሌጅ ሌቭል ላይ ነው የሚሰጠው ማለት ነው። ቤዚካሊ ካልኩለስ በሁለት ይከፈላል። ኢንተግራል ካልኩለስ ኤንድ ዲፈረንሻል ካልኩለስ ተብሎ በሁለት ይከፈላል። ስለዚህ በዚህ ግሬድ ሌቭል አሁንም ኢንተግራሉም ዲፈረንሺዬሽኑ ወይም ዲፈረንሻል ካልኩለስ የምንለው በኢንትሮዳክሽን ዌይ ነው የሚሰጠው እንደ መግቢያ ሆኖ ማለት ነው። ሶ በዚህ ዩኒት ውስጥ እንግዲህ ሶስት ቶፒኮች አሉን። የመጀመሪያው ኢንትሮዳክሽን ቱ ደሪቫቲቭስ የሚል ነገር አለ። ሁለተኛ አፕሊኬሽን ኦፍ ደሪቫቲቭስ የሚል አለ። ሶስተኛ ኢንትሮዳክሽን ቱ ኢንተግራል የሚሉ ሶስት ቶፒኮች አሉ። ግን በእነዚህ ሶስት ቶፒኮች ውስጥ ሌሎች በርካታ ሰብ ቶፒኮች አሉ። እንግዲህ በጣም ሰፊ ነው ይህ ዩኒት። እየከፋፈልን ኦልሞስት ከ30 እስከ 40 ደቂቃ በሚደርስ የሰዓት ርዝማኔ እየተማር እንቀጥላለን ማለት ነው ጋይስ። ሶ የዛሬው ቶፒካችን የሚሆነው ምንድነው? በመጀመሪያው ቶፒክ ዳት ኢዝ ኢንትሮዳክሽን ቱ ደሪቫቲቭስ በሚለው ውስጥ አንደርስታንዲንግ ሬት ኦፍ ቼንጅ በሚል ቶፒክ ዙሪያ እየተማርን እንቆያለን ማለት ነው። ስለ ሬት ኦፍ ቼንጅ ምንነት የተወሰነ ነገር እንመማራለን ማለት ነው ጋይስ። ስለዚህ ከዛ በፊት ግን ያው ካልኩለስ ኢንትሮዳክሽን ስለሆነ ምን ማለት እንደሆነ ኮንሰፕቱን ከኢንትሮዳክሽን ፓርቱ ጀምረን ዲቴል እየተማር እንቀጥላለን። ኦኬ። ስለዚህ in our daily life we came across things that change according to some well recognizable rules or forms። እንግዲህ በህይወት ውጣ ውረድ ወይም በአጠቃላይ በኑሯችን ውስጥ ብዙ ነገሮች ቼንጅ ሲያደርጉ እናያለን። ቼንጅ የሚያደርጉበት ደግሞ የራሳቸው ታዋቂ የሆነ ሩል አላቸው ወይም ህግ አላቸው ማለት ነው። Many physical phenomena involve changing quantity such as the speed of rocket, the inflation of currency, the number of bacteria in a culture, the shock intensity of an earthquake, the AC or alternative current voltage of an electric signal and so on. ኦኬ እነዚህ በሙሉ ቼንጅ የሚያካሂዱ ነገሮች ናቸው። ሶ እዚህ ጋር ያሉ ነገሮች በሙሉ ኢን አወር ዴይሊ ላይፍ ውስጥ ያሉ ፊኖሜናዎች ናቸው ወይም ክስተቶች ናቸው ማለት ነው። የሮኬትን ስፒድ ቼንጅ ሲያደርግ ልናየው እንችላለን። ኢንፍሌሽን ኦፍ ከረንሲ ልናይ እንችላለን። ነምበር ኦፍ ባክቴሪያ ኢን ካልቸር ወይም ላብራቶሪ ባዮሎጂካል ላብራቶሪ ውስጥ ልናይ እንችላለን። ሾክ ኢንተንሲቲ ኦፍ እርዝኩዌክ ልናይ እንችላለን። የኤሲ ቮልቴጅ ኦፍ አን ኤሌክትሪክ ሲግናል ቼንጅ ሲያደርግ ልናይ እንችላለን። እነዚህ ነገሮች በሙሉ ከማን ጋር ሪሌት ያደርጋሉ እያለ ነው? ካልኩለስ ከሚባለው ኮንሰፕት ጋር ሪሌት የሚያደርጉ ነገሮች ናቸው ማለት ነው። So now let us define the word calculus. ካልኩለስ ማለት ምን ማለት ነው? Calculus is one of the components of mathematics that is concerned with the change in motion. ካልኩለስ ማለት የማትማቲክስ ኮምፖነንት ነው ወይም አካል ነው። ስለምንድን ነው ኮንሰርን የሚያደርገው? ስለ ቼንጅ ኤንድ ሞሽን ነው ኮንሰርን የሚያደርገው ማለት ነው። ኦኬ it deals with quantities that approach other quantities። ይህ ካልኩለስ የሚባለው ኮንሰፕት ስለምን ዲል ያደርጋል መሰላችሁ? quantities that approach other quantities። ለምሳሌ y የተባለ ኳንቲቲ እና x የተባለ ኳንቲቲ ቢኖር y ወደ x አፕሮች እንዴት ያደርጋል የሚለውን የሚያጠና ነው ካልኩለስ የምንለው። Thus the knowledge of calculus is very essential especially to deal with quantities that change at a variable rate። እንግዲህ የካልኩለስ ኒዮሎጂ ወይም እውቀት በዋናነት የሚያስፈልገው ስፔሻሊ ስለምን ዲል ሲያደርግ ነው ይላል? ስለ ቼንጅ ኢን ቫሪያብል ወይም ቼንጅ ስለሚያደርግ ነገር ማለት ነው። ስፔሻሊ አት ቫሪያብል ሬት ማለት ነው። ለምሳሌ the change in speed ሊሆን ይችላል። the change in acceleration ሊሆን ይችላል። ኦኬ እሱ ነገር ቼንጅ ይባላል።
ሶ በዋናነት ስለዚህ ቼንጅ ለማወቅ የካልኩለስ እውቀት እጅግ በጣም አስፈላጊ ነው የሚለው። You need to understand the concept of derivative, which is the mathematical tool that used to study the rate at which the physical quantity change. ይሄ ካልኩለስ የሚባለው ከማን ጋር ሪሌት ያደርጋል ይላል? the concept of derivative ጋር ሪሌት ያደርጋል። ደሪቫቲቭ ደግሞ ማትማቲካል ቱል ነው። የሚያገለግለው ደግሞ ፊዚካል ኳንቲቲ ቼንጅን ዲል ለማድረግ ነው፣ ለማጥናት ወይም ስተዲ ለማድረግ ማለት ነው። The derivative is the exact rate at which one quantity change with respect to another. እንግዲህ ደሪቫቲቭ የምንለው በአጭሩ ሬት ነው። ሬት ሆኖ one quantity changes with respect to another. ለምሳሌ the velocity with respect to time ሊሆን ይችላል። ይሄ ምን ይባላል? ቬሎሲቲው ከማን ጋራ? ከታይም አንጻር ያለውን ቼንጅ ወይም ያለውን ሬት ያጠናልናል። ማን? ደሪቫቲቭ። Geometrically, the derivative is the slope of the curve at a point on the curve, defined as the slope of the tangent to the curve at the same point. በአጭሩ ጂኦሜትሪካሊ ወይም ጀስት በምን ልበላችሁ በስዕል ዋይ ስንገልጸው ደግሞ ደሪቫቲቭ ማለት ሲምፕሊ ስሎፕ ነው። ስሎፕ ኦፍ ዋት? ስሎፕ ኦፍ ከርቭ አት ኤ ፖይንት። የሆነ ፖይንት ላይ ምን አለ? ስሎፕ አለ። ወይም ስሎፕ ሆነች ሰርቴን ፖይንት ላይ ያለችዋን ካልኩሌት ስናደርግ ማንን በመጠቀም ነው? ደሪቫቲቭ የሚባለውን ነገር በመጠቀም ነው። The process of finding the derivative is called differentiation. ደሪቫቲቭ የሚባለውን ነገር ደግሞ የምንፈልግበት ፕሮሰስ ወይም ሂደት ዲፍረንሺዬሽን እንለዋል። This process is a center to the branch of mathematics called differential calculus. አይታችኋል? ስለ ደሪቫቲቭ እንበሉት ስለ ዲፍረንሺዬሽን የምናጠናበት የማትማቲክስ ክፍል ዲፍረንሺያል ካልኩለስ ይባላል። አንደኛው የካልኩለስ ክፍል ነው። ያ ማለት ሁለት ካልኩለስ አይነቶች አሉ ብለናል፣ ዲፍረንሺያል ኤንድ ኢንተግራል ማለት ነው። So, in this unit, you are going to study the meaning and techniques of differentiation, application of derivatives and integration. በዋናነት በዚህ ዩኒት ውስጥ እንግዲህ እነዚህን ሶስት ነገሮች እንመማራለን ማለት ነው። የመጀመሪያው ቴክኒክ ኦፍ ዲፍረንሺዬሽን ነው። ሁለተኛው አፕሊኬሽን ኤሪያ ኦፍ ደሪቫቲቭ ነው። ኤንድ ሶስተኛው ደግሞ ኢንተግሬሽን ምንድን ነው የሚለውን ነገር በዚህ ዩኒት ውስጥ ዲል እናደርጋለን ማለት ነው። ሌላው ሂስቶሪካል ኖት አለ። ሂስቶሪካል ኖት ስለ ካልኩለስ ማለት ነው። ካልኩለስ ናውን ኢን ኢትስ ኤርሊ ሂስትሪ አዝ ኢንፋይኒቴሲማል ካልኩለስ ተብሎ ይጠራል በድሮ አጠራሩ። Infinitesimal calculus is a mathematical discipline focused on limit, continuity, derivative, integral, and infinite series. ስለነዚህ ጉዳዮች ዲል የሚያደርግ which is called infinitesimal calculus. ምናልባት በዚህ ግሬድ ሌብል ይኖራል ብዬ አስባለሁ። ስለ ሊሚት፣ ስለ ኮንቲኒቲ፣ ስለ ደሪቫቲቭ እና ኢንተግራል እንኳ አለ። and infinite series ደግሞ ከዚህ ቀደም ዩኒቱ አለ አይተነዋል። ኦኬ ሶ ስለዚህ ዲል የሚያደርግ የአኒሸንት ካልኩለስ ማን ነበረ? ኢንፋይኒቴሲማል ካልኩለስ ይባላል። አይዛክ ኒውተን ኤንድ ጎትፍሪድ ዊልሄልም ሌቢንዝ independently develop the theory of infinitesimal calculus in the later 17th century. ኒውተን was only 22 at that time ይላል። እንግዲህ ኒውተን ወይም አይዛክ ኒውተን 22 ዓመቱ በነበረበት ሰዓት በ17ኛው መቶ ክፍለ ዘመን ነው ስለ ካልኩለስ መጠናት የተጀመረው። ስፔሻሊ ስለ ኢንፋይኒቴሲማል ካልኩለስ፣ ያ ማለት ስለ ሊሚት፣ ስለ ኮንቲኒቲ፣ ስለ ደሪቫቲቭ፣ ስለ ኢንተግራል፣ ስለ ኢንፋይናይት ሲሪስ ማለት ነው። ሶ ሂስቶሪካል ኖቱ አጠር ብሎ በዚህ ወይ ነው የተገለጸው። ሶ ወደ ዛሬውና ወደ ዋናው ክፍል ስንገባ እንግዲህ እስካሁን ድረስ ያው የዩኒቱ መጀመሪያ ስለሆነ ኢንትሮዳክሽን ፓርቱን ይሄን ያህል ኦልሞስት 10 ደቂቃ ያልፈጀብን ማለት ነው። ወደ ዋናው ሐሳብ ስንገባ አንደርስታንዲንግ ሬት ኦፍ ቼንጅ ቼንጅ ምንድነው ወይም ሬት ኦፍ ቼንጅ ምንድነው የሚለውን ነገር ዲቴል እናያለን። ሬት ኦፍ ቼንጅ እዚህ ጋር እንግዲህ አክቲቪቲ አለ። ነገሮች ክሊር እንዲሆኑ ኮንሲደር a square of length side 4 cm የሆነ ስኩዌር ወይም ካሬን ኮንሲደር አድርጉ። 4 ሴንቲሜትር ነው እንግዲህ ሳይዱ አራቱም ሳይድ ማለት ነው። a if the length of the side of a square increased by 1 cm find the change in the perimeter of the square. አሁን በ1 ሴንቲሜትር ሌንግዙ የሳይድ ሌንግዙ ቢጨምር የፕሪሜትሩን
ቼንጅ ካልኩሌት አድርጉት ይላል። ቢ ላይ ደግሞ if the length of the side of the square increased by 1 cm per second, find the perimeters of the square when t which is equal to 1 second, 2 second and 3 second. C. What is the time rate of change of the perimeter of the square when its length of side increased by 2 cm per second? እንግዲህ እነዚህ ነገሮች በሙሉ ስለምንድን ነው የሚያወሩት ማለት ነው? ስለ ሬት ኦፍ ቼንጅ ነው፣ ስለ ለውጥ ነው። then finally what does it mean? change means or rate of change ማለት ምን ማለት ነው ብሎ ይጠይቃል ማለት ነው። እነዚህን ጥያቄዎች ከተሰሩ በኋላ ነው rate of change ምንድነው የሚለው። ሶ ይህ አክቲቪቲ እንግዲህ ይሄን በተመለከተ ነው ወደ ታች የምንመማረው ማለት ነው። The fundamental philosophical truth is that everything changes. እንግዲህ አንድ ልናውቅ የሚገባ ነገር ቢኖር በዚህ ዩኒቨርስ ውስጥ ሁሉም ነገር በእንቅስቃሴ ውስጥ ነው። In physics, the change in position is known as velocity or speed እንለዋለን። ቼንጁ ማለት ነው። In economics, the price change is known as inflation እንለዋለን። And in business, the change in cost is sometimes known as trade. In mathematics, the change in value of a function is known as derivative. Okay? ስለዚህ በየዲሲፕሊኑ ወይም በየኮርሱ ቼንጆች የራሳቸው የሆነ ስያሜ ያላቸው ማለት ነው። But to understand the derivative which measure instantaneous change, we need the concept of change and average change over interval ይላል። ስለዚህ ስለ ቼንጅ ለማወቅ ምን ማወቅ አለብን? ኢንስታንታኒየስ ቼንጅ የሚባለውን ነገር ስፔሻሊ ኢንስታንታኒየስ ቼንጅ የሚባለውን ነገር ለማወቅ we need the concept of change and average change የሚባለውን ነገር ቅድሚያ ማወቅ መቻል አለብን ነው የሚላል። ሶ እዚህ ጋር እንግዲህ what is rate of change means ብሎ ተጠይቆ ነበር። ምላሹም rate of change ማለት እዚህ ጋር በዲፊኒሽን ተቀምጧል። A rate of change is a rate that describe how one quantity changes in relation to another quantity. The unit of rate of change are output unit per input unit ይላል። ባጭሩ ምንድነው ዲፋይን የሚያደርገው? The rate that describe how one quantity changes in relation to another quantity. አንደኛው ኳንቲቲ ከሌላው ኳንቲቲ አንፃር በምን አይነት ወይ ነው ቼንጅ የሚያደርገው የሚለውን የሚገልጽልን ሬት ኦፍ ቼንጅ እንለዋለን። ዩኒቱም ምንድነው የሚለው the output unit per input unit ነው ይለዋል። ኦልሞስት ሬት ስለተባለ ተመሳሳይ ዩኒት ከሆነ ዩኒትለስ ነው የሚሆነው። በት የተለያየ ዩኒት ከሆነ ዩኒት ይኖረዋል። ለምሳሌ ሜትር ፐር ሰከንድ ስንል ስፒድ ነው። ዲስታንስ ኦቨር ታይም ማለት ነው። ዲስታንስ የራሱ ዩኒት አለው፣ ታይም የራሱ ዩኒት አለው። ነገር ግን ስፒድ ኦቨር ስፒድ ብንል የስፒድ ሜትር ፐር ሰከንድ ነው። ከስርም ያለው ሜትር ፐር ሰከንድ ይጣፋና ዩኒትለስ ይሆናል ወይም ዳይሜንሽንለስ ማለት ነው። ኦኬ For example, cost per minute, plant per hectare, kilometer per liter of benzene, salary per month, population per square kilometer. እነዚህ በሙሉ ምንድን ናቸው? Rate of change ናቸው። They are a rate of change or example of rate of change. A rate of change can be a positive or negative or even zero. Rate of change positive ሊሆን ይችላል፣ negative ሊሆን ይችላል፣ even zero ሊሆን ይችላል ማለት ነው። When a quantity does not change over time, it's called zero rate of change ይባላል። ምንም አይነት ቼንጅ ሳይኖረው ሲቀር በሆነ ታይም ውስጥ ምንም አይነት ለውጥ ሳያካሄድ ከቀረ that is called zero rate of change እንለዋለን። ስለዚህ የመጀመሪያው positive rate of change የሚሆነው መቼ ነው? This is the case when the value of the two quantities, say x and y, increases at the same time and the graph slants upward. Look, positive rate of change የምንለው ምን ሲሆን መሰላችሁ? እዚህ ጋር ለምሳሌ y አለ and x አለ፣ ሁለቱ ኳንቲቲዎች ማለት ነው። ስለዚህ both quantities x and y ሁለቱም ኢንክሪዝ ሲያደርጉ ወይም ሲጨምሩ ምን እንላለን? ፖዚቲቭ ሬት ኦፍ ቼንጅ ያለን እንላለን ማለት ነው። ምክንያቱም ግራፉ ስላንትስ አፕዋርድ
እንደምታዩት እንደዚህ አፕዋርድ ነው የሚወጣው ማለት ነው። ኦኬ ግድለቱ ስሎፑ የሚያድግ ኢንክሪዝ የሚያደርግ ነው የሚሆነው ማለት ነው። whereas negative rate of change ስንል ግን is the case when the value of one quantity say x increase and the other quantity say y decrease and the graph slants downward አንደኛው ያድጋል አንደኛው ደግሞ ይቀንሳል ተቃራኒ ሲሆኑ negative rate of change ይኖረዋል። ለምሳሌ y አለ x አለ። አሁን እንደምታዩት የy ቫልዩ ምን እያደረገ መጣ ወደ ታች እየወረደ መጣ x ደግሞ ወደዚህ ኢንክሪዝ እያደረገ መጣ። በዚህ ጊዜ ምን ይባላል ኔጌቲቭ ሬት ኦፍ ቼንጅ ያለው እንላለን ማለት ነው። ሶስተኛው ደግሞ ዜሮ ሬት ኦፍ ቼንጅ ነው። in the case when the value of one quantity say x increases the value on the other quantity say y remains constant and the graph is horizontal line በዚህ ጊዜ ዜሮ ሬት ኦፍ ቼንጅ እንላለን። ለምሳሌ y አለ x አለ። እንደምታዩት የx ቫልዩ ኢንክሪዝ እያደረገ እየተጓዘ ነው። y ግን ተመሳሳይ ነው እንደምታዩት። ለምሳሌ እቺን 2 ነች ብንላት እዚህ ጋርም 2 ነው የy ቫልዩ እዚህ ጋርም 2 እዚህ ጋርም 2 እዚህ ጋርም 2 ኮንስታንት ነው። የx ግን 1 2 3 4 እያለ እየጨመረ ነው የሚሄደው። ስለዚህ ቼንጁ ምንድነው እንላለን ዜሮ ነው ምንም አይነት ቼንጅ የለም ማለት ነው። ኦኬ ቼንጁ ያለ ማለት ብቻ ነው x ላይ ብቻ ነው ቼንጅ እያደረገ ያለው። የy ግን እንደምታዩት ከዚህ ተነስቶ ወደዚህ ሲጓዝ ምንም ቼንጅ አላደረገም። ከሁለት ወደ ሁለት ሲቀነስ 2 ያው ዜሮ ነው። ከዚህ ተነስቶ እዚህ ሲደርስ ድረስ 2 ሲቀነስ 2 ዜሮ ነው። ሶ the rate of ምንድነው የሚባለው ዜሮ ሬት ኦፍ ቼንጅ እንለዋለን ማለት ነው በዚህ ኬስ። now let us see an example ምሳሌ ነኝ። calculate the rate of change for the following pair of numbers a 1,2 and 3,4 b 2,3 and 3,1 c 0,2 and 2,2 d 2,0 and 2,2 የነዚህን rate of change ፈልጉ ነው የሚለው። so how to find the rate of change for those numbers? a rate of change means the change in y over the change in x, that is y2 minus y1 over x2 minus x1። እዚህ ጋር እንግዲህ y2 ማለት 4 ነች ሲቀነስ y1 ማለት 2 ነች 4 ሲቀነስ 2 and x2 ማለት ደግሞ 3 ነች ሲቀነስ x1 1 ነች። ስለዚህ 4 minus 2 over 3 minus 1 2 over 2 1 ይመጣል። ስለዚህ የመጀመሪያው እንግዲህ x1 y1 ነው x2 y2 እዚህ ጋርም x1 y1 x2 y2 x1 y1 x2 y2 ሌሎችም በተመሳሳይ ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ሬት ኦፍ ቼንጅ ምን መጣ ፖዚቲቭ መጣ። ፖዚቲቭ የመጣው ለምንድን ነው ኤክስም ወይም ኢንክሪዝ ስላደረገ። አሁን ኤክስ ከ1 ወደ 3 ወይ ደግሞ ከ2 ወደ 4 ኢንክሪዝ ስላደረገ ፖዚቲቭ መጣ ማለት ነው ሬት ኦፍ ቼንጁ። ቢ ላይ ስንመጣ ደግሞ rate of change which is equal to change in y over change in x, that is y2 minus y1 over x2 minus x1 then ምንድነው የሚሆነው መሰላችሁ የቢ y2 ማለት 1 ነች minus y1 ማለት 3 ነች over x2 ማለት 3 ነው x1 ደግሞ 2 ነው። ስለዚህ 3 minus 2 that is negative 2 over 1 negative 2 መጣ። the rate of change is negative ለምን ካል አንደኛው ኢንክሪዝ አንደኛው ዲክሪዝ ስላደረገ። እንደምታዩት x ከ2 ወደ 3 ኢንክሪዝ ሲያደርግ ወይ ደግሞ ከ3 ወደ 1 ዲክሪዝ አድርጓል። በዚህ ጊዜ ኔጌቲቭ ሬት ኦፍ ቼንጅ ይመጣል ማለት ነው። ሲ ላይ ደግሞ ሬት ኦፍ ቼንጅ in y over change in x አድርገን ሰራው ወይም y2 minus y1 over x2 minus x1 ስናደርገው 2 minus 2 over 2 minus 0 that is 0 over 2 which is 0 ይመጣል ማለት ነው። 0 የመጣው ለምንድን ነው ካል እንደምታዩት x ከ0 ወደ 2 አድርጓል y ግን ከ2 ወደ 2 ምንም አይነት ቼንጅ የለውም ሆሪዞንታል ነው ማለት ነው። በዚህ ጊዜ ምን ሆነ ሬት ኦፍ ቼንጁ 0 ሆነ ማለት ነው። ኦኬ እዚህ ጋር ደግሞ የዲን ደግሞ ይተስቲ x ከ2 ወደ 2 y ደግሞ ከ0 ወደ 2 y ኢንክሪዝ አድርጓል x ደግሞ ኮንስታንት ነው። በዚህ ጊዜ እንዴት አድርገን እንስራ 2 - 0 over 2 - 2 2 over 0 undefined ነው የሚሆነው
በዚህ ጊዜ ሬት ኦፍ ቼንጅ ካልኩሌት መደረግ አይችልም እንደማለት ነው። ሂር ሪማርክ የሚል ነገር አለን። ሪማርክ a function is increasing where its rate of change is positive and decreasing where its rate of change is negative። የሆነ ፋንክሽን እንግዲህ ኢንክሪዚንግ ነው የምንለው ሬት ኦፍ ቼንጁ ፖዚቲቭ ከመጣ ነው። ኤንድ ዲክሪዚንግ የምንለው ደግሞ ሬት ኦፍ ቼንጁ ኔጋቲቭ ከመጣ ነው ማለት ነው። ኦኬ እዚህ ጋር እንግዲህ ሬቱን ካልኩሌት እንድናደርግ ያዛል 4 6 እና 5 9። ስለዚህ ከ9 ሲቀነስ 6 ሲካፈል ከ5 ሲቀነስ 4 ሌላውን በዝዋይ መስራት ነው። The two kind of rate of change are average rate of change and instantaneous rate of change። ሁለቱ የሬት ኦፍ ቼንጅ አይነቶች average rate of change እና instantaneous rate of change ናቸው። ስለዚህ we have two kind of rate of change, the average rate of change and the instantaneous rate of change። የመጀመሪያው እንግዲህ average rate of change ምንድነው? Definition: if y which is equal to f of x is a function, then the average rate of change of y with respect to x on the interval, that is closed interval, a comma b is given by the expression average rate of change which is equal to change in y over change in x, that is change in y over change in x. That means f of p minus f of a over p minus a. This is called average rate of change. እንግዲህ y minus y which is equal to f of x function ነው ብለን ብንሄድ እናም the average rate of change of y ካልኩሌት ለማድረግ with respect to x ማለት ነው። ኢንተርቫላችን ደግሞ ከኤስ ከቢ ቢሆን ኤ እና ቢን ይጨምራል። እዚህ ጋር እንግዲህ ኦፕኒንግ ማነው ክሎዝድ ኢንተርቫል ስንል ኤንም ቢንም ይጨምራል ማለት ነው። እንዴት ነው የሚገለጸው? አቨሬጅ ሬት ኦፍ ቼንጅ ማለት ቼንጅ ኢን ዋይ ኦቨር ቼንጅ ኢን ኤክስ that is f of b minus f of a over b minus a ብለን የምንሰራ ከሆነ that is average rate of change ነው ማለት ነው። Now let us do an example. Example 1. Find the rate of change of the function f of x which is equal to x minus 9 from x which is equal to 3 to x which is equal to 6. እዚህ ጋር እንግዲህ የተሰጠን ፋንክሽን to x minus 9 ነው። x እና x ተሰጥቷል ከ3 እስከ 6 ነው። ስለዚህ የኤ ዋጋ ማለት 3 ነው እዚህ ጋር ባየነው መሰረት and የቢ ዋጋ ማለት ደግሞ 6 ነው እንደማለት ነው። ሶ በቀላሉ ሬት ኦፍ ቼንጅ እንዴት ነው የሚፈለገው ካል f of b minus f of a over b minus a. that means እዚች ጋር f of 6 minus f of 3 over 6 minus 3 እንደማለት ነው። እዩት write the formula for the average rate of change over the interval x1 ለዛ ነው ኳል x ለዛ ነው ኳል to x2 ብለን እናስቀምጣለን። ፎርሙላችን ምን ማለት ነው? f of x2 minus f of x1 over x2 minus x1 ያ ማለት f of b minus f of a over b minus a እንዳልነው ማለት ነው። ከዛ step 2 solve for f of x2 and f of x1. f of x2 ማለት f of 6 ማለት ነው። ስለዚህ 6ን የት እናስገባለን? እዚህ ጋር 2 times 6 minus 9 2 times 6 minus 9 that is 12 minus 9 which is 3 ይመጣል and f of x1 ማለት f of 3 ማለት ነው 2 times 3 minus 9 6 minus 9 that is negative 3 ይመጣል። Substitute the known value into the formula and simplify. Step 3. So f of x2 minus f of x1 over x2 minus x1 which is f of 6 minus f of 3 over 6 minus 3 that is f of 6 ማለት 3 መጥቶልናል and f of 3 ማለት ደግሞ ኔጌቲቭ 3 ነው። ስለዚህ 3 minus of minus 3 ማለት ፕላስ ይሆናል 6 ይመጣል 6 over 3 that is 2 ይመጣል። ያ again example 2 examine the motion of a car that travel along the straight road and assume that we can measure the distance traveled by a car in meter at 1 second interval as in the following chart. እዚህ ጋር እንግዲህ የተሰጠ ነገር አለን time in second ተሰጥቷል 0 1 2 3 4 5 and speed distance in meter ደግሞ 0 2 10 25 43 and 78 ተሰጥቷል። ጥያቄ a find the average velocity during the time interval 2 up to 4 ከ2 እስከ 4 ድረስ ያለውን ምኑን ትፈልጋላችሁ?
average velocity ማለት ነው። and b find average velocity during the time 2 less than or equal to less than or equal to 3 በ2 እና በ3 መካከል ታይሙ ማለት ነው። በዚህ ጊዜ ያለውን average velocity ካልኩሌት አድርጉ ነው የሚለው። እንግዲህ ወደ ሶሉሽን ፓርት ስንገባ የመጀመሪያው እንግዲህ ስቴፕ 1 ኤ ላይ ማለት ነው find average velocity during the time interval 2 less than or equal to less than or equal to 4 ከ2 እስከ 4 በሚለው ማለት ነው። read the formula for the average rate of change over the interval a less than or equal x less than or equal to b ፎርሙላው እንግዲህ f of p minus f of a over b minus a ይሆናል። ኦኬ ስለዚህ identify the 2 point corresponding to the interval that is a, f of a ምን ይመጣል 2, 10 ይመጣል 2, 10 ያ ማለት a, f of a በሁለት ትክክል ማለት ነው። በሁለት ትክክል ሰከንዳችን 2 ሲሆን ዲስታንሳችን 10 ይመጣል እንደማለት ነው። and ሰከንዳችን 4 ሲሆን 43 ይመጣል ዲስታንሱ ማለት ነው። ስለዚህ 4, 43 then substitute the value into the formula and simplify average rate of change which is equals to f of p minus f of a over b minus a that is 43 minus 10 43 minus 10 over 4 minus 2 which is 16.5 meter per second ይመጣል ማለት ነው። average velocity ከየት እስከ የት ከ2 እስከ 4 ባለው ሰከንድ ማለት ነው። again b ላይ ስንመጣ ደግሞ similarly the average velocity that is distance traveled over the time collapsed ከስንት እስከ ስንት ነው የሚለው ከ2 እስከ 3 ከ2 እስከ 3 አሁን 2 ላይ ማለት 10 ነው and 3 ላይ ደግሞ 3 ላይ 25 ነው። ስለዚህ 25 ሲቀነስ 10 ኦቨር 3 ሲቀነስ 2 25 ሲቀነስ 10 3 ሲቀነስ 2 ኦቨር አድርገን ማለት ነው which is 15 ሜትር ፐር ሰከንድ ይመጣል ማለት ነው። እንደዛ አድርገን በቀላሉ ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን average velocity ወይም average rate of change ማለት ነው። another example they are combining figure show the graph of the function f then find the average rate of change of the function f over the interval 0 less than or equal x less than or equal 9 እንግዲህ የተሰጠን ፋንክሽን y which is equal to f of x ነው። ከዛ እንድንፈልግ የተጠየቀ ደግሞ the average rate of change of the function ነው። ኢንተርቫሉ ከ0 እስከ 9 ድረስ ባለው ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ ግራፉ እንደምታዩት ልክ እንደዚህ መጥቶ በዚህ ወይ ነው የሚጓዘው። so step 1 write the formula of the average rate of change over the interval 0 less than or equal x less than or equal 9 that is f of x1 minus f of x2 I mean f of x2 minus f of x1 over x2 minus x1 ማለት ነው። where x1 0 ነው and x2 ደግሞ 9 ነው እንደምታዩት ከ0 እስከ 9 ስለሚል ማለት ነው። ስለዚህ ፎርሙላችን አስቀመጥን። next step observe from the graph the value of f of 0 and f of 9 f of 0 ማለት እንግዲህ ስንት ይመጣል ይላል f of 0 ኔጌቲቭ 7 ነው። f of 0 ማለት ኔጌቲቭ 7 የት ጋር ነው እዚች ጋር ማለት ነው። ለx 0 ሲሰጡ y ኔጌቲቭ 7 ይመጣል በኔጌቲቭ 6 እና በኔጌቲቭ 8 መካከል and again f of 9 ማለት እዚህ አካባቢ ነው። ስለዚህ እቺ ፖይንት ማለት ነች 3 አካባቢ ይመጣል ያ 3 ይመጣል። ሶ ሰብስቲዩት እናደርጋለን እንግዲህ ያገኘነውን ቫልዩ average rate of change ማለት f of x2 minus f of x1 over x2 minus x1 that is f of 9 minus f of 0 over 9 minus 0 f of 9 ማለት 3 ነው f of 0 ማለት ደግሞ ኔጌቲቭ 7 ነው over 9 minus 0 9 ነው። ስለዚህ 3 minus 1 minus 7 ማለት 10 ፕላስ ስለሚሆን ማለት 10 over 9 ይመጣል ማለት ነው። በዚህ መንገድ መረዳት ይቻላል። note that the average rate of change is a measure of how much the function change per unit on average over the interval. Geometrically, the average rate of change of a function y which is equal to f of x on the interval that is the closed interval a comma b is the slope of the secant line through a comma f of a and b comma f of b as shown in the figure.
ይሄ ማለት እንግዲህ y which is equal to f of x የተባለ ፋንክሽን ቢኖር a, b ኢንተርቫል ውስጥ ማለት ነው። ስለዚህ ባጭሩ ሬት ኦፍ ቼንጅ ማለት ስሎፕ ነው። ስሎፕ ማለት የዚህ ላይን ስሎፕ ቨርቲካል ኢንክሪዝ ኦቨር ሆሪዞንታል ኢንክሪዝ ተደርጎ ነው የሚሰራው። ኤፍ ኦፍ ፒ ማይነስ ኤፍ ኦፍ ኤ ኦቨር ቢ ማይነስ ኤ እንደማለት ነው። ስለዚህ የዚህ ሴካንት ላይን ማለት ይህንን ግራፍ ሁለት የሚቆርጥ እዚች ጋርና እዚች ጋር የሚቆርጥ ማለት ነው። ስለዚህ የዚህ ሴካንት ላይን ስሎፕ ምን እንለዋለን? ሬት ኦፍ ቼንጅ ኦፍ ኤ ፋንክሽን y which is equal to f of x ነው እንላለን። ስለዚህ በዛ መልኩ መረዳት ያስፈልጋል ማለት ነው ጋይስ። ሌላኛውና ሁለተኛው ኢንስታንታኒየስ ሬት ኦፍ ቼንጅ ነው። እስካሁን አቬሬጅ ሬት ኦፍ ቼንጅ ነበር ስናይ የነበረው። for many of the function such as polynomial, trigonometric, exponential, logarithmic and rational function it's possible to find their instantaneous rate of change for a value of x in their domain። ስለዚህ እዚህ ጋር የተሰጡ ፋንክሽኖችን በሙሉ ምናቸውን ካልኩሌት ማድረግ ይቻላል? ኢንስታንታኒየስ ሬት ኦፍ ቼንጃቸውን መፈለግ ይቻላል ማለት ነው። በማን ዶሜን ውስጥ? በኤክስ ዶሜን ውስጥ ማለት ነው። ሶ እዚህ ጋር ያለው አክቲቪቲ ምን እንደሚል መሰላችሁ? ሌት y is equal to x cube ነው የምንባል። አንደኛ find the average rate of change of the given function on the following interval ይላል። ኢንተርቫሉም እንግዲህ x which is equal to 1 and x which is equal to 1.1 ቢ ላይ ደግሞ x which is equal to 1 and another x ደግሞ 1.001 እዚህ ጋር x1 እና x ደግሞ 1 plus change in x። ስለዚህ ኢንስታንታኒየስ ስንል እዚህ ጋር ወዲያውኑ ማለት ነው፣ ወይም በጣም ትንሽዬ ቼንጅ ያለው ማለት ነው። አት ፖይንት እንደማለት ነው። ወይም እዚህ ጋር ዴፊኒሽኑን እናየው። ዴፊኒሽን the instantaneous rate of changes the change at a particular moment or at a specific point ማለት ነው። so instantaneous rate of change which is equal to change in y over change in x, that means y2 minus y1 over x2 minus x1 where change in x very closer and closer to 0 ያ ማለት x2 minus x1 ወደ 0 አፕሮች ያደርግ በጣም የተጠጋ ወይም በጣም ትንሽ ቁጥር ነው ማለት ነው። እሱ ምን እንለዋለን? ኢንስታንታኒየስ ሬት ኦፍ ቼንጅ እንለዋለን። average rate of change is the rate of change over the entire period። average የምንለው change ነው፣ rate of change ነው over the entire period ወይም ከተሰጠው ታይም ጀምሮ እስከ መጨረሻው ታይም ድረስ ነው average ስንል። whereas instantaneous rate of change ስንል ደግሞ the change at a certain period of time ነው፣ ወይም የሆነች ፖይንት ላይ ወይም የሆነች ስፔሲፊክ ታይም ላይ ያለውን ቼንጅ ነው የምንሰራው። አቬሬጅ ሬት ከሆነ ግን ኦቨር the entire time or the entire period። ሶ ምሳሌ ነው እስኪ evaluate the instantaneous rate of change of a function f of x which is equal to 2x square plus 9 at x is equal to minus 3 at this point at x which is equal to negative 3 ላይ ምኑን ካልኩሌት አድርጉ ይላል? instantaneous rate of change። the instantaneous rate of change of a function f at x which is equal to x naught is, that is change in y over change in x which is equal to f of x naught plus h minus f of x naught over h as h very closer and closer to 0። እንግዲህ ተመልከቱ አሁን h ወደ 0 አፕሮች ሲያደርግ ማለት ነው ኢንስታንታኒየስ ምን ሬት ምንለው። ስለዚህ for the given function f of x which is equal to x square minus plus 9 at x which is equal to negative 3 the instantaneous rate of change is f of minus 3 plus h minus f of minus 3 over h። h እንግዲህ የሆነ ቫሪያብል ነው። ኦኬ ስለዚህ 2 into minus 3 plus h the whole square plus 9 minus 2 into negative 3 square plus 9 over h እናደርጋለን። then ይህን ሲምፕሊፋይ ስታደርጉት 2 into h square minus 6h plus 9 plus 9 minus 18 plus 9 over h ይሆናል። again እዚህ ጋር ያሉ ነገሮችን ምን ማድረግ እንችላለን? ማቃለል እንችላለን።
ያ ማለት ለምሳሌ 18 ሲደመር 9 27 ነው። ኦኬ እዚች ጋር ደግሞ 9 + 9 የሚል አለ 18 ይመጣል። ስለዚህ እንዴት ይሆናል መሰላችሁ 2h ስኩዌር ማይነስ 12h ፕላስ 18 ፕላስ 9 ማይነስ 18 ፕላስ 9 ኦቨር h እናደርግና ፋይናሊ ስናቃለው ተመልከቱ ይቺ 18 በዚችኛው ይቶ ትጣፋለች። ምክንያቱም ኔጌቲቭዋ እየገባች ስለምታበዛ ማለት ነው። ኤጌን ይቺ 9 በዚች 9 ትጣፋለች ማለት ነው። ፋይናሊ ማን ይቀራል? 2h ስኩዌር ማይነስ 12h ኦቨር h ይሆናል ማለት ነው። ዜን hን የጋራ እናስቀርና እዚህ ጋም h እዚህ ጋም h ስላለች h በh ይጣፋል። ፋይናሊ 2h ማይነስ 12 ይመጣልኛል ማለት ነው። as h closer and closer to 0 the value of the function become -12 ይመጣል ማለት ነው። therefore the instantaneous rate of change becomes -12 ነው እንላለን ማለት ነው ጋይስ። ኦኬ another example 2 find the instantaneous rate of change of f of x which is equals to root x at x which is equal to x naught and x naught greater than 0 ሶሉሽን እንዴት ነው የሚሆነው? እንግዲህ መጀመሪያ የተሰጠን ፋንክሽን f of x which is equal to root x ነው at x which is equal to x naught ግን ፖዚቲቭ መሆን መቻል አለበት። ምክንያቱም ማንኛውም ቁጥር ከሩት ውስጥ ለመውጣት የግድ ፖዚቲቭ መሆን መቻል አለበት። recall that the instantaneous rate of change of a function f of x when x which is equal to x naught is the instantaneous rate of change which is equal to f of x naught plus h minus f of x naught over h ነው። ከላይ ያስቀመጥነው ፎርሙላ ማለት ነው። የኢንስታንታኔሱ ፎርሙላ ነው። so f of x naught plus h ማለት root x naught plus h minus f of x naught ማለት ደግሞ root x naught ማለት ነው። በx ቦታ ማንን መተካት? x naught መተካት over h አለኝ። then rationalizing the numerator ኑሜሬተሩን ምን አደርገዋለሁ? ራሽናላይዝ አደርገዋለሁ ለአሉን ማለት ነው። ኑሜሬተሩን ራሽናላይዝ ማድረገው በማን ነው? በሩት ኤክስ ኖት ፕላስ ኤች ፕላስ ሩት ኤክስ ኖት ኦቨር ብዬ በዚህችን ኔጌቲቭ የነበረችውን ፕላስ በማድረግ ማብዛት። እንደምታዩት እዚህ ጋር እዚህ ኔጌቲቭ ነበረች እዚህ ፕላስ አደረኩት። ራሽናላይዝ ማድረግ ማለት በዚህኛው ተቃራኒ ሳይን ማብዛት ማለት ነው። ለአሉንም ታቱንም ተመሳሳይ አድርጉ ማለት ነው። ስለዚህ ሩት ኤክስ ኖት ፕላስ ኤች ማይነስ ሩት ኤክስ ኖት ኦቨር ኤች ታይምስ ሩት ኤክስ ኖት ፕላስ ኤች ፕላስ ሩት ኤክስ ኖት ኦቨር ሩት ኤክስ ኖት ፕላስ ኤች ፕላስ ሩት ኤክስ ኖት። አሁን ይሄ በዚህ እኮ ይጣፋል፣ ግን ራሽናላይዝ ማድረግ ማለት በተመሳሳይ ላልና ታት ባለው ቫልዩ ይህንን ማብዛት ማለት ነው። ዴን ፋይናሊ ስንት ይመጣል? ኤች ኦቨር ኤች ታይምስ ሩት ኤክስ ኖት ፕላስ ኤች ፕላስ ሩት ኤክስ ኖት ይመጣል። ዴን ኤች ካንስል ባይ ኤች ፋይናሊ 1 ኦቨር ሩት ኤክስ ኖት ፕላስ ኤች ፕላስ ሩት ኤክስ ኖት ይመጣል። as h closer and closer to 0 ይህንን ወደ 0 ብታስጠጉት 1 ኦቨር ሩት ኤክስ ኖት ፕላስ ሩት ኤክስ ኖት ይመጣና ሁለት ሩት ኤክስ ኖት ስለሚኖሩ 2 ታይምስ ሩት ኤክስ ኖት ይሆናል። that is 1 ኦቨር 2 ሩት ኤክስ ኖት ይመጣል ማለት ነው። በዚህ way ኢንስታንታኒየስ ሬት ኦፍ ቼንጅን ካልኩሌት መደረግ ይችላል እንደማለት ነው። Instantaneous rate of change have many real world applications. For example, the velocity of the moving body at a particular time is the instantaneous rate of change of the displacement at that time. ቬሎሲቲውን እንግዲህ ኢንስታንታኒየስ ቬሎሲቲውን ሰራ ነው ማለት ምን ካልኩሌት እያደረግን ነው ማለት ነው። እዩት the velocity of the moving body at a particular time ምን ማለታችን ነው? ይህ ማለት the instantaneous rate of change of a displacement ነው እንደማለት ነው። In the final example, we will consider a real world problem and determine the instantaneous rate of change at a particular time for a polynomial function representing the biomass of the bacterial culture. እንግዲህ ስለ ባክቴሪያል ካልቸር ምናልባት ባዮሎጂ ላይ ተምራችሁ ሊሆን ይችላል። ባዮሎጂ ላይ ባክቴሪያ እንደ ካልቸር እንደሚደረግ ሶ ከዛ ጋር ሪሌት የሚያደርግ ሪል ላይፍ ፕሮብለም ነው እዚህ ኤግዛምፕል ላይ የተቀመጠው ኤግዛምፕል ሲሪ ላይ ማለት ነው። ኤግዛምፕል ሲሪ ምንድነው የሚለው
mass of a bacterial culture is milligram as a function of time in minutes is given by f of t, which is equal to 71 tq plus 63. So the question is,